Enye izinto ezibalulekileyo kakhulu xa uyi-artist yabo kuspana ku-craft yakho, masterisha i-craft yakho yabo, ungamoshi imali yakho nesikhathi sakho uzama ukudm ama-superstars ufuna ukuspana nawo yabo. Spana ku-craft yakho yabo. I-superstars zihleze zikhangeliswa sentsha funa kube cool awuke-cheese funa kube cool killing the beats asteady kakhulu killing the beats angedolonde nothixo ngicela isitip benga Father God nkulunkulu sapistek ngifuna uvuda apha kumanini olunga ngekhe ngirhafifisha for udumo ngekhe ngikhuphe mali for ifame kodwa shom ndakwazi ushiya ichain themba uthixo namzotshintsha if ngiyakubona because manje kune-social media if uyarekhoda wenza umculo make sure icraft yakho iba better, shaya ama-reels, shoot i-videos, bazokubona ku-social media bona bazokudikama ngokwabo. Asikula amathita asikhafisa ifeature wayizenqila xa sifika zeqala zencina like rap anzanga ngowina like rap anzanga ngokhipha kanti siko yaxoka izosuka themba uthixo izinto zolunga kulo mculo ewenzenyuka ewenzopusha ewenzopopa for ifishi imalana ikhupha ndisistik uminyango nzeyivula etsetha bhenga ngawenda qina puta ndafila kade sisiza kade sizama benga make and chichi flow it's like thing this is slow anting maphiko mna ndiyi-drone yes of course zofika on top yeah wala namzofika phansi zophumelela thana nekungathandi all I need is one chance trust me nigga one mess it up Tixo siphi isitixo yeah nathi ndantshilo when I pull up in a limo ngeke ngisho ukuthi yimlo into ebaluleke kakhulu lezo upcoming artist masterisha i-craft yakho khohlwe i-success nokuduma make sure nje wena like craft yakho iba better funa kube cool awuke-cheese funa kube cool killing the beats asteady kakhulu killing the beats angedolonde nothixo ngifuna isitixo siqobhile isijimbo